Kalma lang, kalma. Kabayatan nga umasasideg ti kaaldawan ti Paskwa. Imbes sa maragsakan na giti Pilipino, panagamak ken ladingi. Ti agar-ari iti kaunggan tayo. Kaupoy ti matado a bilang da iti panagdayeg iti nagduma a paset ti pagilya. Sipo di September 30, may sagin gined nga addaan ka pigsa a magnitude 6.9. Tinangdayeg kada iti residente iti Cebu Province. Napasarunuan da ito'y iti sumurok kumurang 2,000 nga aftershocks anang ipay ti perdisyon kada iti pagtaengan pasdek negosyo ken nagdudumapay nga adipisyo ken kang runaan na iti pannakapukaw ti biyag da iti sumagomano at kadaraan tayo. Kalpasan ti 10 nga aldaw, Oktubre 10, dinayeg met ti 7.4 magnitude aging gined ti Davao Oriental. Malaksit kadagitoy ket nagduduma pa ya paset ti pagilian na tinakapasar ti panagdayeg aging gay darato nga aldaw. Kasi ti Sorsogon, Iloilo, Curimao, Surigao del Norte ken dumapay. Idilaing kalman dito Ilocos Norte, talo aging gined when triple earthquake, iti narik na iti ili ti Pagudpud. Magnitude 5.2 iti narik na iti oras ti alas 4:14 ti manem. Ken magnitude 5 aging gined, tinarik na iti oras ti alas 4:31. Ken magnitude 4 iti oras ti alas 6:45 iti rabii. Kapu ka ito ay mapaspasama. Nagpanawagan ti PIVOX City Publico nga agbalin nga alerto kaputaan niyaman nga oras ket mamalin ang marikna ti The Big One. Ti Pilipinas ket nakapwesto iti mauawagan na Pacific Ring of Fire. Kaya't nasa uwen ti Pilipinas ket aday ti paset ti lubong apakasarakan ti agkakaabay a bulkan ken fault lines nga aktibo iti entero a Pasifiko. Dito'y nga agsisinnabat dagiti tectonic plates nga ininot nga agdilinong pari ti onek ti daga. Kaya ditunggal tensyon na mapasamak ket adda ti mabukel agin ginet. Awanan abiso ken awan pilpilyen na nga oras apa nagparikna. Ti The Big One ket 100 kilometer long fault system. Ket dalyasatan na iti nagduma syudad ken probinsya kas ti Bulacan, Quezon City, Marikina, Pasig, Makati, Taguig, Muntinlupa, Rizal, Cavite, ken Laguna. Segon iti PIVOX mamalin nga umabot iti magnitude 8. Di kinapigsa ti gingine. Ang mabalin na mangitunda iti pannakatay ti 30,000 nga individual ken pannakadangran iti sa kasotaribo nga individual. Kapuy na ito, nagpanawagan iti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office kada iti lokal na gobyerno dito Ilocos Norte ang mangisayangkat ti earthquake drills tapno maisuro ken masigurado ti kinasagana dagiti na tao no adda ti mapasamak agin gined. Segon kani Mr. Marcel Tabihet ti mangidadaulo iti PDRRMO nga agbalin nga alerto dagiti residente dito Ilocos Norte ken Rumbeng nga amwenda dagiti aramiden iti panangsalaknib ti bagida. Inbarad na paya malaksit ti panagbalin nga alerto dagiti tao ken nagtutuloy ti assessment nga aramiden dagiti lokal na gobyerno aglalo kadagiti infrastruktura tapno masigurado nga no adda ti mapasaran naging gined ket saan na nakaro ti agbalin na perdisyon aglalo kadagiti ospital ken pagadalan ditoy probinsya. When dahil tinaro diti pangkanayon tayo nga ipagpakaasi kadagiti amin nga kalulugaran tayo iti probinsya di Ilocos Norte iti panagananag ken panagsagsagana ta iti nga rod ginginek ket di na amon no paano nga mapasamak. So we have done practically to all our LGUs nga nagconduct the simulation exercises for earthquake
as well as DJ dagiti mabalin nga senaryos no ka traffic accident, fire incident ket agtultuloy nga iduras tayo detoy tapno mas nga i-prepare tayo dagiti communities tayo ning kaso man nga talastoy ken nang runa dagiti awareness information campaign nasapol nga itultuloy tayo nga rami. Adan dagiti infrastruktura sir, buildings, lugar nga makita tayo nga mambadadaol to in kaso nga napigsa ti dayeg ti earthquake sir. When deti katagtultuloy ti assessment ti dagiti local government units tayo kadagiti infra audit actually para makita tayo ti integridad dagiti infrastructure tayo, particularly dagiti critical school buildings, hospitals, dagiti malls ken na dumaduma tayo. Kapoy taray to'y a direktiba ket nangisayangkat ti earthquake drill. Dagiti lokal na gobyerno kas iti ili ti dingras, ili ti pasuki kastamet den dito'y syudad ti Lawag. Tinaisayangkat nga earthquake drill dito'y syudad ket nakipagpasitan dagiti amin nga empleyado iti lokal na gobyerno dito'y syudad ken dagiti sumagmamano nga umili. Lubay kastan naladingitan ni Dr. Melvin Manuel ti mga dadaulo iti PDRRRMO. Gapon na basari ti nagbalin nga assessment at daday iti sumagmamano nga individual at saan ng seryoso ang nasaya ti earthquake drill. Kuna na kabayatan ti evacuation ket adda dagiti saan na nangaramid iti duck cover and hold ken adda pa dagiti nagpayong anapan iti open area. Okay met ti assessment tayo, all participated met. This is a full scale participation. Hopefully with the approval of our good mayor Brian Alisto Alcid, we will have another drill unannounced. Dagiti daduma handa nga nagduck cover and hold ko na ni fire tayo. Dagiti daduma nagpayong da handa nga kinasta jay ulo da while evacuating. Dagiti daduma met okay met actually at least nakiparticipate. Ano lagi niya makita tayo nga kurang pa doktor? Di kurang dito it's more on the reporting no daduma kasi instructed dapat every department should be accountable for their staff and their clientele. So they will lead their clientele and staff to the evacuation which is here at Aurora. Medical tayo, okay met iti search and rescue tayo together with my team and my BFP okay naman. There is a earthquake and frequent na kaninin. Actually, frequent met siguro yung tremors ti kasta tayo. Kaya lang, dating ngamin is medyo napipiksa. That's why it's alarming. That's why we have to be prepared know what to do during the if ever there is earthquake. Iti baet ti balaag ti pivos mainay gini posibilidad na mapasamak ti the big one. Paulit-ulit na may sesiyangkat dagiti earthquake drills kadagiti pagadalan opisina ken komunidad. Ngem adda dagiti saan amang seryoso kadagito. Kaano tayo nga seryosoen ti panagsagana? Nudumteng ka din, tigin-ginet anabayagan nga naibalaan. Ada pagsasao tayo nga Ilocano, agsakbay, maaros tupay. Nakarkaron, no saan tayo nga ipasnek bueno seryosoen, panagsagana iti nakabutbuteng adedigra, ada big one. Para iti investigative report, Bombo J. Agnier, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information na Basta Radio. Bombo!